हौजिक थौरोंगी मखा तारकपदा तामिनसे फिक्शन एंड पोइट्री क्लब मणिपुर चाही खुदिंगी मेरागी थाने नुमिता पांथोकजबा मणिपुरी सैरेंगी नुमित का मरी लेना हौजिक ताबिरसी सैरेंग पाथोकपगी थौरम बेबी सोराइसम महाक 1968 ता सिंगजमई चिंगा मखादा पोई हौजिकना वांखै थांगपात मपालदा लेरे आई बिगी फोंख्रबा लाइरिकती हलखो सैरेंग लाइरिक 2019 फंख्रबा मना कक्चिंग साहित्य सेवा समिति न पीबा श्यामासखी लाइश्रम चुमथांग अवार्ड 2020 मसीदा नतना इंटरनेशनल ऑनलाइन पोइट्री अवार्ड सैरेंगी इरेल बुंगना पीबा फंख्रे हौजिक मणिपुरी लिटरेरी सोसाइटी प्रोग्रेसिव राइटर एसोसिएशन अमदी असै लुप मणिपुर की अचंग मेंबर ने सैरेंग ममिंग आई अमसुम अचिपा तगत तगत टेक्लबा युकी कोरोगी मेंग लबा मंगालदा तिंगथौ मतोल की तनिक तनिक पलिकला उनु उनु मांगी ताकलम दे कनादसो करम सकलोंदबो हनकी कलक सबतनी थौसिनबी मौ अनौबिगुम मखों थांगलिबी खोंयंबी अयुक्तो पामलुदे खल्लदुना पुनिंगना मैसागी महौसुना खंद्रिबी लैतादबी अयुक्ता मदोम मांखिबा लिक्लादी सोंजबतनी पामिला खोंजेल लेत्रब कोरौना कोक्तोल लोमलकपददी पुंसी थौदादना पोटपु फारकली ताइबुंगपानगी लिक्लम कायदा पुंसी उरुम लांगजनबा थाजेखिबा हैपाल हैपाल कयासु सरेक फारकली मैसागी महावतन इबुक थंदुना मकालामना हजिक लांगे थौरांगलोई अदु लैता फंदी लैते हे पुनिंग मपु ओइजरमदे इसाना इसागी मैजाक फरंबा नमित के मैसाना हंथरकपदा लांगलंबा निलंबा पुंबा मही मही अमंबगी माइकई तमनख्री अंगनबा अयुक्तन चानदुना निंगथीना सखंगना खिद्रब कोरौगी मंगालना वरौना येंगलदुना अइबो हनखिनबा सेम साबा मित्येंगदुना पुलहौरदुना खलहौई अइना करिनो तौगदबा थौदा कया उलमलगा ngangrana thoine hena chinglemna nungchuk chingya tamkhriba khongthangduna angan bagi saraba mai sadu degi hena kallaba safu ama amuk pirami matik leiba korona changkhrabachu sinarami amuksu phingau setpi thajada matik mapa chadana polum pumba hapirami maisa pumbanem khraga hangge khalli thajada ningai drobi manadi ubini ubiroi khandana yeli loinai dro punsi thaudani matagu nongdon pakna thoktuna leichil khujok saiduna ingna menglaba thajigi mapaudi khangbi de tungkhun hun khraba kanana su ngairi thajani na talaktuna aidamak kari pauzel urappa hangauge khalli mikuptuda karigi polum pumba pujaba oiba tai hanglakadu bo hang kaya khangbana naksil lakti no mote nakta lapthokri tapna tamna ningai devi mataw uttu hainarei no magi hauki thasi amadagi thanil ama mathang hojikti ai amasu achikpa aigidamakni haibada leitre mahak nattana oirare mahakna thanadraba punsigi khongloi aigi wahang pumbagi paukhum su leiramle mahak khaktada mahausagi khudol athoiba ikhau langliba pungning hakjangi iphamda ani suna leitraba mana lepnarabada amatta oire ma ai oirambasu yai masu ai gambi thangthaminarani polum pothazarani ning hakjang aikhoi ani gi taibunda aina chikpatubu nungsirakpagum
ꯑꯩꯅ ꯑꯆꯤꯛꯄꯇꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯂꯦ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕꯒꯨꯝ ꯃꯊꯟꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯎꯕꯤ ꯈꯨꯠꯁꯝꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯒꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯐꯖꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯥꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯟꯕꯗ ꯍꯤꯡꯂꯨꯅꯕ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯒꯤ ꯑꯌꯧꯕꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯂꯥꯔꯕ ꯈꯨꯗꯝꯅꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯨꯗꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯑꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯟꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯆꯨ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯅꯊꯥꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯆꯨ ꯄꯨꯝꯕꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯅꯪꯇꯅꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯆꯤꯛꯄ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅ ꯑꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯑꯆꯤꯛꯄꯅ ꯍꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯧꯗꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯧꯗꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯤꯆꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯄꯤꯈꯝꯅꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯃꯩꯁꯥ ꯈꯪꯍꯧꯅꯅꯕ ꯂꯣꯠꯈꯤ ꯇꯞꯅ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯇꯤꯟꯈꯤ ꯑꯃꯝꯕꯁꯨ ꯑꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯆꯨꯗ Thank you. Budi Chandra Haisnamba 1973 Imphal West ki Komla Khongda poi Sinfam College ki Ozani Seireng gi Lairik Ningtamba amasung Atia 2003 Phongkhre Wari Machagi Lairik ani Apikpa Nungsasor amadi Ngamkhai gi Wangmada Phongkhre Ngamkhai gi Wangmada Lairik asida Sahitya Academy Award 2018 gi mana Phongkhre Aihaki ahanba Seireng gi maming Satle aigi khungangda Koirabagi tungsida ngasidi idom pukning se tayang tasoinana Satle ai shahara si thadoktuna tamlaba aigi khungangda adungaigi marupsingi khongulliba Koina unarudabagi aibu sanana warau khrabara natraga adungaigi masanagum aibu laknagadobagi makhoi mayam keku lo libra laklo thoraklo marupsa sanarurasi mahusagum amang koibi phibul habi chaite kotpi heklurasi laklo haikha malai sumrei charong khulngi pukri mapanda chenghi sambal langlambi samlang ningdu pakna yei sanabul khwangda yeptuna thekna nauna chatkhibi nuja singna laikai wang malana nungsi kai hoba lakliba pakhang singi mamangda oigi laina sombu thadaramba yenglu silaklo marupsa longthai lengda thong khonga thiba chatkhiba khulgi pathau saphaba khoi hagen paura kokthonana patki nganei ba chatkhibi ngaram khangbi ise inem khoi korona naral wairakle khongkap na hui tamlaklo numidang waigi liri humba malangna purakle nungsiba iseige sur na padak khonthang jerakle lukai hi butongduna loktak ngami them atau phumda ka khiba aijek lubu kairuba thangga karangi khunjasing moirang khori kaithelda hayingi seluk putamduna mayu maikai pangna khulang isei saklakla male ningthamgi anganba ayukta khoimom singut janba salamdai tauthabi tumai sajikna tara chindam minakhiba khutta kangjei pai sansen sangak minakhiba thambau kokkhwa tan minakhiba nungsirba marupsa chawba sare pharaduna punsi sengjel thibada poknapham khungang thadoktuna maikai phang satna khrabra paklaba samudragi iyaida ising khujo amatang thake phangdabagum mine krik inana lairiba sahar sida phangba koba leitre aigidi asengba marup ama phau nungsiba thajabaga loinana chetna lengondaruba khuding marupki maikhum upa yeknaba ngakta inthok piba tuhot piba namthak tobiramba kaya ngasidi punsi se kaya da tupuk tubai challaba ho khunja marup sing chalibrana khoibu shahar tamna shahar di minung silerang sattaba lekang lani cactus ki tingkhang na nungsi heitana thindatuna ikheng sinthagani nakhoi gi thamoi da su aigumna
halaklo nungsiraba marupsa laklo khungangda aikoidi perukna chindam lakpa haikrakna chawmbakpa khunjang aktani kaurobra na khoibu yelang kengoi komprek ki mahau loklei pulei gi nungsiba manam jingjin gi pamphel neibada som karal lak arati ti lauduna langon jolam phaliba baji gi sampot matung in ukai tongba pelhautraduna ngai khibani sangarak khuding patpan da leptuna iroi gi manamda amuk tong hounaba kambong harep marakta hupnau chaba chatkhiba iroi singna kaida karakpa kadai de busat khrabagi bajina luna tawjaba mangeba konaba anido o konthauri se sabamgi usuk manakta taduna leire adumak poinugi khoingang saralabukta bajina sakhiba umu kaidong sagai thakta pham jawa usik ngaklingai sakhap toina poirei tamna pai khiba chikla sangugum pai khrabra na khoi sumarupsa mayum khoyan tamladuna pairak khidre nempak halakho amuktadi halakho marupsa khungi haraufam laibungda ipu iben anina jet ka oiga lep khunjaunaba sakhiba leichaunaba sakhiba chahong ahong bapari mamom punsi nungsang jagoi komon kaya kaururaba tamna silaklo jagoi khuthek nungsiraba marupsa halaklo nakhoi shahardagi nakhoi tabu uning mana langtak daraba yahakna koithi thiri mafam khuding labuk lamhang singya tamya ukha wakha turen torban adungaigum nungsi sanana sanasi haiduna kuina unakhidre haiduna karamna haini thamoi gi mari tatnare aigi lu tongda cheliba irik khudingda yaukhrabani pat ki taru ba ising sahar gi machu gi phijon selabasu aigi hakchang dagi koktri ngasisu khungangi leisa manam lakbo marupsa ngasidi nakhoi gi narakta leptuna nungsina amuktadi lengona jage he nungsiraba khungang adungai gi khunja marup singdo itau yinge haiduna nangi phiji marumda makhoibu lotuna bu thamlibra natraga naken thagi nungsada napu sarab una singi ina phina kokhumna ruduna nungsuk nungjana na uriba nangi maithong hayu khunja sina nangbu thadok tuna chatkibagira aigi ani suba Seirengi maming singnabagi phajaba singnabagi atiya se kaya dangam khaina ikhidrabano ahangba malangbu singnaraduna nomodon maikai tamliba machu gi telinga singna hairi aikhoi gi phajabadi malangbu tem singnabaduni liglai gi luhupna leiteng liba arapada tagup tarang thokliba thawan misak sina so hairi aikhoi gi phajabadi amamba ahingbu singnabaduni chinglon kaya tungoinaramlaga achaupi ibak tamna thek khoina maning tamna cheliba turel singna so hairi aikhoi gi phajabadi napal kariba chingjau singbu namatuna ining tamna chenjabaduni masagi mangal tana phijet oiriba korou numitna su hairi ayhak ase singnaba amani singnabagi phajaba laibani singnaba yaudaba punsibu punsi koba yabra singnaba marik ama phau yaudana hinge khaliba nahak thawa michak ama oiba ngamlagadra piklaba ahingi tandal amana phau amambabu singnaraduna masagi lambi thiribase leiroi madugi thauna adu phauba nafamda aduna ngasidi singnaba nahak yaudana punsi se khongkap amatasu thauna leina thangba ngamlaktre tha thawan graha singna jatleba singnabagi lambi sida ai kaya da sena aibu kaya da sena punsinduna thabiram liba hanga mikap tamduna taibang mikap tholakpada makhoina aibu taramna okpi khibagum mongpham tamna chatliba lambi asidasu makhoina aibu kaya da sekshina senaribano aduna haujikta da khanglai leptana ungliba singnabagi chakara sida aisu apik patandan amani haiba singnaba nangse kaya da phajariba ahum suba Seirengi maming aikhoi gi ima de baithau sagol yang bini khwangda khwangche chekna set kokthakta ngarubak marol makhongda sendal tongdana chatli numit khudingi sena amam ngan sinarakpada haugat minakhi uchek macha singa
imung mangol tulusibong wai nan na teithokladuna dop thaumai thalami imana yu pangba makhi ngawraga tumkhiba bajina ayuk yahaurakpada yaifa mangol oijanaba imagi phimantana tukhiba phaiju pomphri manungda isi sina tumliba macha mayam chaubi pomduna pijaramlaga chenchat chatkhi ekhoi ima waithau sagol imagi lubak manungda phrang songliba ngamu ngakra ukabi singa imagi marol khangnei wari sanai chana imana nga singda tatna hai nakhoi siba yadi ko tagat tekna chong phalamba nga singna tumin hek leina khibada nungsa phuina holaduna imagi khongthang hena kankhatli aikhoigi ima waithau sagol se imagi ngarubak manungda mamit taru pangliba nga singi mit naha singda yenglubada uri imana musi sakliba chakhungi apikpa mairi mabuk isit siladuna lairi khaw yanduna chatkhiba jasanglakpa khuding kaithen kumlakpa ngairiba macha sing ngasi ta khangai aina macha aikhoigi thawaimi imagi ngarubak manungda puduna chali haiba masina obetai aikhoigi ima waithau sagolna waithau numitki ma waithau nungsitki mang thana khuning leibak tadana yang seliba go Seireng maming hanubigi isai kaithelgi machi khuding nangi wari tagadobagi ningai tauri pithrai thaumaina thamamlaba aying khudingi tandan singa pakhong chanaraduna momon noktuna yengli kaithel lairembina nakhoi anigi mataubu uraga isiksi horaba kaithelgi nungphanda phamduna kariyumba matamdasu isai saktuna chali nangdi ningtham thagi ayingba nungchina jaibada khujillaba khajaiduna momon nokladuna sanari chen chongduna piklibana su singnadi ningthamgi ayingba kidana loinaidraba nangi isaigi surgi ipom marakta sauraba jum masigi kasin koya sin thungna mangal punba sakhairakli musiramba pithrai thaumaina nangna halakpa khudingi harau mathoi karaduna tha thoktaba ahing khuding nangi changai wari tagadobagi mikup ama pothadana ngairi thawa misak singnasu mahumda tumma uchek macha sing sare phakhi mathang nangi wari amasung isai tana painakhi makhoi ahangba malangda sakap toirodana anauba kaidongpham amamamgi dama adubo nangdi isai saori musiraba nangi pithrai thaumaiga chatminnadudana kaithengi machi khudingda Siri Devdas Mairembam Mapungda Kabini Nainabagi Lamda Sukhut Thai Handokpagi Lamda Sukhut Thai Masagi Seireng Lairik Mari Fongkre Ahan Bada Pang Tinglaba Jijasama Anishubada Thawaigi Isai Ahum Subada Sabitri Nahak Luhongadabani Mari Subada Hainai Nahak Se Angaubini Akon Bagi Hainai Nahak Se Angaubini Lairik Sida Namairakpam Chandresor Ningsing Sahitya Mana Pikre Lamabam Biramanigi Singna Babu Englishta Confrontation Haina Handoklaga Fongkre Seirengi maming Mangabagi Sing Amadi Kunu Mangabagi Sing Anguba Kunu si Napam da Tonglamba Nangbu Thadoklam Karigi Paikri Mityengi Wangmada Kari Hairami Napamda Magna Chiktuna Puraklamba Zorpon Managi Una Asina Karino Matat Tatliba Bongi Mairina Langliba Machi Karada Irik Karachu Pakliba Siom Nungi Tongsa Karachu Pakliba Hakchangi Purakpara Unase Iraq Tagi Syria Tagi Afghanistan Tagi Pakistan Tagi Chandaroi Unasidi Nauriba Nawa Singi Una Singi Luhup Sembadasu Nuja Singi Sambal Langbagi Machan Sembadasu Yaiba Thoiba Singi Okpagi Laichan Sembadasu Karigi Tanamli Mahakti Kangdabara Nahaku Iramdam Sidadi Kajeng Laibu Tholi Samlangda Kumbirai Kungamelai Kusum Laidum Tholi Samjida Lahau Larendum Silli Napada
उखिबर महाकु लैरांगसिंगना कपहौबा लैखोकता मुंगफमदा चाइनबा नते हायहौबा मैरासिंगना मुली मुली फुरा मखोंदा खांगहौबा मफमसे मत्पीख्रबा थवाइसिंगी पंथुंगफम नते सोलौबा उखितबर महाकु मैरी तबु नथैरगा लिरी हुंबा मलंगबना इमागे हक्चांगदा हुमहौबा इखेंग तबु नथैरगा तरु तरु चेलेबे इचेना इमागी खुया चामहौबा हैरांग लेरांग पुंबना पत्त पुमथरबा तोंसा सरू सयांग सेंदोलगा सेमहौबा लैगी पोथाफम तमहौबा है इमागी येंगु असंगु उपानसिंग थिंगहौरी फुईना होलिबा निंसासो असंग लबुकसिंग फजिल हौरी सिंथरिबा मिलु पिरांगसिंग असंग चिंगसिंग नौकोल हौरी थरक हुंगतनरबा मिहुनसिंग असंग उनासिंग ओक हौरी तरक खुंफमनरबा खुंथांगसिंग हायुने मंगाबगी सिंग करी हैरमी नफमदा हैरमबरा लोटली येनिंगना नंगी उतुप मरकता थोलकपगुम सिताना मैगी को मनुंगदगी अदुबु करिगी पाइख्री महाक्ति पंवे निरंबरा लाखिनी आई सोयदना बसंतगी अनौब मपाव पुदुना नहौनरकपदा नोमहौ येनिंग सिंगदुना नोंमा लमगी चगला साओन खरबा मफमदा युमगी पोंबी साओन हौरबा हे मंगाबगी सिंग तमखिदबरा बसंतगी मपाव लाखिनी येनिंग था सोयदना आगे अनिसुबा सेरेंगे ममिंग खोंगम मेलैगी मपाव खोंगम मेलैना हौगतचरे यामना वाना असाब मैरीबु तेमसिंगना अदुबु उजबदि ngamdri खंब लिसिंग लिसिंगना लैलांग जगोई सारकपदि तत्तन उरी लौतुनब थौरांग कयादा नहत पीरबा पुंसी कया लेप्तन उरी उपानसिंगना कथेरकपा उनासिंगना इखेंग तैरकपा लबुकसिंगना तंगोई ओलकपा चिंगसिंगना खुंताक लंसिरकपा खोंगमिलेन हाइरी उद्रिब्र नाकपु मैरीगी बोन काउदुना चैफम नाइबबु इमागी निंथा मचेत मचेतना चोंगलकपा थेंगौ मई पाइदुना सनजरंबा तनौरब खुसासिंगदुना मेरा थौमेगी लोइनना नौसुमलकपा मोंफमगी मैरीबु कोइना लैरेन मथेक्ता उरे आइदी सिंथरिबु हुमांग इरी लगता हुंगतनरिबा थरककी मिहुन मरकता कबुई सलांग माइबगुम इमु पंफेनरिबा खंबगिदमक अचिकप तंथा अमदि तारी फी सिंगी मरुमदा अचिकप तंथा असिदनी कुकसेत फी सिंगना ख्वांगचेत फी सिंगना नुंजु नुंसा खांगलेबा बोम टोप नोंमैगी अखा अराव खोंजेलकता अचिकप तंथा असिदनी ngasi चोंगलकलिबा थेंगौ तनौरब खोंगसिंग नौसुमलकलिबा मुंफमगी मैरी तनौरब खुसासिंग मसी नंगना खंगदे अदुबो आइदी उरे आइगा अहुमसुबा सरेंगी ममिंग करंबा इबु लैरिगबा इथा थाजदना तरु तरु लिरी खोइरी चेलिबा लोककी इसिंगना सोलाई सिंथरिबा पिरांग पुंबसे चेंथरिबा इखेंग पुंबसे हाइरसरने आइबु कोकना फमनी लंगजबा अरान अहोई पुंबगे हौरक फमनी अफबा असेंगबा पुंबगे तारेबा तेंथासे सीनरिबा मरानसे अथोइबा सेरेंग अमनी निंगजबा मंगलान अमदगी मंगलान अमदा मंगलान कया कयाना मथंग मथंग नंसिन खिबदा हौगत कांखत ngamखिदरबा मंगलानसिंग फिजिना मैथों खुमलिबी मौनहागुम उनारकता लोटपा पमसात नरिबी लैरांगुम नसोन पिकना सोलई फुइन होलिबा निंसा सोरसिंग हाइगिनी करमना बसंतगी मलंगनी सिंथरिबा मिलु पिरांगसिंग हाइगिनी करमना वक्सिंगी नोंगनी हुंगतनरिबा मिहुनसिंग करमना हाइगिनी अंगुबा खुनुसिंगनी तरक खोंफम नरबा खोंफमसिंग हाइगिनी करमना ध्रुव तरासिंगनी निंगजरिबनी पुसिन खिदे कैदुंगनुंग
asukpa loknungsingda kokthongladuna yelongai itihas tu manganda mangkraba mami singna khanjaribani pusin khide kaidunung sadau thongna piklaba nambo amade imado chayetnarba khungun singna mangkraba liklamda adubu palengi phijibu henba karamba phijibu lairiba thiriba bomda nongmaida palengi ibu henba karambu ibu lairiba thiriba ekeng marakta aigi marisuba Seireng maming phirangji famlibasing natte hangchik langliba awa huijo langbagi thielibasing natte mathen yaipa thoibasing okpagi basantagi unana naken thagi una oi hanjin kelakli imagi phirangjina wakat miphamgi phida oi si tharakli machu asum phirangjina machu si tharaklabada asum ima nakna kaidano matamduda naken thagi unasu kelak khigadara hanjin aigi manga suba Seireng maming Hamlet urabra Hamlet ure kadaida Manipurda madusu amakhakta nate thabak thauram kayagi loksing phanglabani makhoi mahai masingi pak chawruba yumpham tholabani makhoi adubu mami amana makhoibu kuching chingduna pukhi mami duna makhoibu oihanki angauba ngaudana aduga makhoina khangbusu laikhide mami duna makhoibu asum pusinki haibasi mongphamda khanjaduna mangan gilamdamda changsilibani mami duna maram oi mongpham pareng ama semki makhoina ngasidi makhoisu lakli mongphamda ngasidi makhoi ngaudrabasu ngaude haiba yararoi sakhini mongpham kayasina lautuna biyawbuni aronba pawpibani maran ama hekta pibaduna oiba yararoi matik chabo hanthok mangangi maramdi mi hat paibasi angaubugi wane aigi taruk suba Seireng maming Ram olaba rabon aina haijaramba ramgi saktam yakpiramu puthurei makna rabon aduga hai ramni aina ram nate rabon hai makna rabon nate ramni hai karamba matamdagi ramna rabon onkiba rabon ram onkiba khanghaudre aidi makna dum makhatarei hojik matamgi khongban sengba social worker mayamna kuitan tanariba laini rabon ram olaba yenaba tanbadi puragle ayekpa laidu layekpadudagi lambida makok tara longba rabonduna khanglaw lawrei migi phajab nupi aigini taba ngamkide ai men kinakong upai laikide pithoklam le lambida layonbi amada nong uki layonbi nupidu tholakpa mantrigi quarter dagi sana likphang ga loinana masak matawga phajaradana laramdre athiba saruk amatasu karambano masina khalli aina sita olaba surpana khara Seireng maming ai tumningde atiyachi tumde numit ka amuk sanai thaga amuk sanai thawan michak ka amuk sanai lepa leite mangan achauba mangningi ai pamjade tumlaga mangdu tumdana mangjaningi aduna ai tumningde punchi se amutang mikap thokraba aina khalle asibadi adum tum khraga dawbani maramdi tumba haibase asibani yengu nung asi tumlibani nung asi asibani adubo aidi manglibani asiba mayam je khomjilaga
ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯅꯕ ꯇꯥꯖ ꯃꯍꯜꯒꯨꯝ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯌꯥꯗ ꯊꯤꯟꯗꯠꯂꯨꯕ ꯌꯥꯏ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯊꯣꯝꯗꯠꯂꯨꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯗꯨꯅ ꯄꯤ ꯇꯥꯍꯟꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯏ ꯊꯣꯛꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯣꯛꯁꯤꯡꯁꯤ ꯈ꯭ꯔꯣ ꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯥꯈꯣꯛꯂꯒ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯪꯒꯥꯏꯗꯨꯅꯇ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯠꯇ ꯍꯥꯎꯊꯤ ꯀꯣꯝꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥꯇ ꯎꯕ ꯊꯤꯀꯥꯗꯥꯔꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯅꯩ ꯖꯨꯅꯩꯒꯅꯤꯗ ꯈꯟꯕ ꯑꯣꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯌꯣꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯎꯊꯛꯇ ꯊꯅꯝꯃꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇ ꯀꯌꯥ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯂꯝꯕꯥꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯖꯒꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟ ꯆꯥꯕ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏ ꯄꯨꯟꯕ ꯌꯣꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯦꯇꯥꯒꯤ ꯇꯨꯄꯤ ꯎꯞꯄ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯅ ꯏꯖꯠ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯇꯤꯍꯥꯁꯇ ꯄꯜꯂꯕ ꯁꯥꯒꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯛꯈꯪ ꯈꯨꯗꯝ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯎꯗꯦ ꯗꯥꯝꯅ ꯀꯤꯟꯗꯈꯤꯕ ꯁꯤꯡꯀꯨꯞ ꯁꯥꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯑꯃꯗ ꯃꯆꯤꯟꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯗ ꯏꯊꯩ ꯂꯧꯈꯣꯡ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯃꯔꯣꯡ ꯆꯨꯝꯂꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯗꯨꯁꯨ ꯂꯪꯖꯥ ꯀꯥꯞꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯇꯦꯟꯗꯨꯁꯨ ꯂꯪꯖꯥ ꯀꯥꯞꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯄꯟꯊꯨꯡꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯇꯔꯛꯏ ꯑꯁꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯣꯛꯄ ꯈꯨꯅꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡꯁꯥꯅ ꯐꯤꯔꯥꯡꯁꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯅꯣꯡꯃꯩꯁꯨ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯇꯦꯟꯁꯨ ꯄꯔꯤ ꯏꯃꯣꯝꯁꯤꯡꯁꯨ ꯈꯔꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯧꯌꯥꯏꯗ ꯖꯣꯂꯩ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯗ ꯀꯨꯞꯂꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯌꯨꯔꯥꯡꯕ ꯈꯛ ꯊꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯝꯂꯒꯗꯕꯨ ꯃꯔꯩꯔꯤꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯗꯦ ꯗꯤꯂꯤꯞ ꯃꯌꯦꯡꯕꯝ ꯀꯕꯤꯅꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯇꯤꯛꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯣꯏꯅꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ 3 ꯐꯣꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯎꯐꯨꯜ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯇꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤꯕꯨ ꯁꯛꯂꯨꯅꯤ ꯀꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯩꯁꯨ ꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯒꯣꯃꯟ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯜ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯁꯛꯈꯪꯂꯕ ꯁꯩꯔꯥꯡꯕꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯦꯔꯥꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯇꯤꯌꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯤꯛꯂꯤꯒꯤ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯒ ꯅꯤꯛ ꯅꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯄꯥ ꯄꯥꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯎꯖꯩ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯏꯐꯗ ꯐꯖꯔꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯏꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯪꯅ ꯊꯟꯅ ꯃꯍꯨꯝ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯄꯥꯜ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗ ꯃꯨꯛ ꯉꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯧꯗꯣꯛꯆꯩ ꯐꯖꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯁꯔꯒꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯍꯟꯈꯤ ꯍꯧꯅꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯏꯔꯤꯛ ꯀꯥꯔꯝꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯏꯔꯤꯛ ꯀꯥꯔꯝꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯎꯄꯥꯜ ꯋꯥꯄꯥꯜꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯀꯦꯟꯚꯥꯁ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯛꯄ ꯐꯖꯕꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯎ ꯂꯧꯔꯤ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄꯒꯤ ꯂꯩꯇꯥꯔꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯍꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ
ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯇꯅ ꯊꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯒꯤ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯦ ꯃꯦꯔꯥꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯅꯪꯅ ꯑꯏꯪꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯝꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯏꯪꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯒ ꯈꯥꯏꯅꯕꯒꯨꯝꯂꯦ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯖꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯀ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯁꯤ ꯆꯤꯡꯒ ꯇꯝꯒ ꯍꯤꯟꯗꯨꯒ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝꯒ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟꯒ ꯀꯨꯆꯨ ꯑꯃꯨꯕꯒ ꯑꯉꯧꯕꯒ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯀ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞꯀ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅꯩ ꯍꯨꯒꯤ ꯆꯥꯔ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯅꯕ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯣꯏꯍꯧꯏ ꯂꯝꯖꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯣꯏꯍꯧꯏ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥ ꯎꯪꯈꯠꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯎꯪꯈꯠꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗꯅ ꯁꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯊꯨꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯖꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯏꯪꯕ ꯃꯁꯛ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯉꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯊꯣꯛꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯈꯣꯟꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯕ ꯑꯏꯪꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯝꯈꯤꯗꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯍꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯨꯝꯂꯕ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯏꯉꯥ ꯅꯣꯡꯖꯨꯅ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯠꯀꯥꯏꯔꯛꯄ ꯐꯨꯒꯥꯏꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯨꯝꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀ꯭ꯔꯤꯌꯦꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏ ꯑꯃꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯆꯨ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯃꯝꯕꯕꯨ ꯀꯤꯅ ꯂꯧꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯑꯃꯝꯕꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯍꯩꯅꯖꯕꯁꯨ ꯂꯩ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗ ꯀꯥꯈꯠꯈꯤꯕꯗ ꯎꯒꯅꯤ ꯑꯃꯝꯕꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯁꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯅꯤ ꯄꯨꯔꯣꯍꯤꯠꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯔꯒ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥꯗꯨꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯃꯉꯥꯜꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯩꯁꯦꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝ ꯖꯒꯣꯏ ꯂꯩꯅꯦꯠ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯏ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤꯅ ꯃꯔꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕꯗꯇ ꯂꯩꯁꯦꯝꯃꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯝꯕꯁꯤ ꯑꯐꯕꯅꯤ ꯑꯃꯝꯕꯁꯤ ꯂꯝꯃꯥꯡꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯃꯝꯕꯕꯨ ꯈꯪꯕ ꯆꯪꯏ ꯍꯤꯔꯤ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯖꯕꯗꯤ ꯑꯃꯝꯕꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯕꯨ ꯁꯨꯝꯍꯠꯂꯤ ꯑꯇꯩ ꯃꯆꯨꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯕꯨ ꯆꯣꯏꯍꯟꯕꯅꯤ ꯏꯪꯗꯕꯅꯤ ꯐꯖꯕꯗꯤ ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯩꯇꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯒꯖꯜ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯂꯀꯥꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯞꯈꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯄꯤꯈꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯑꯜꯃꯤꯔꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯒꯨꯝꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯆꯦꯠꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯣ
saunakhiba mitkupsing adusu leiri yomsinduna maduna takhibani punsi haibadu karino nangi mollaba nakhutna soklakhiba mafamsing adusu archival site kumna khajinduna thamli mangkhidanaba mafamsing ado nansin khidanaba atai marolna haujiksu phauri mitkup kharagi mamangi warigumna nangi asaba nungsa soradu paiduna leiri nungsitta big bangi relic kumna ahangbada ipomoina aduna unari achikpagi nakongna chirol taurakpagum ningsingba asina nauthokhalli hena wakhal se unarabagum nangi tathakna thirakpagi miteng singdo leiri lengdana nangi tathakna thirakpagi miteng singdo leiri lengdana gallery da thamliba ayekpa lai singumna haithoiba khutki hajaraba angangba gulab ki leinamda yaurei khongul ama manamgi adungaigi chenghi manamgi Imojit Ningombam Manipuri Seireng Aiba Singi Mari Shuba Mirolgi Manung Challiba Naha Oiba Aibani Aiba Asi 1972 gi July 19 da Thawal Mayai Lekal Repoi Aibagi Phongkraba Lairik Singdi Ahanbada Aibu Kauriba Lamdam Duda Seireng 1996 Anishuba Punsigi Loinaidraba Ishai Seireng 2006 Ahum Suba Loibi Chingum Lengdana Seireng 2019 Imojit Ningombamgi Anishuba Seirengi Lairik Punsigi Loinaidraba Isaida Naharol Sahitya Premi Samiti Imfalna Thokchom Jogendra Ningsing Sanagi Medal 2009 Pikre Aduga Mahaki Ikon Konba Seirengi Lairik Loibi Chingum Lengdana Hairiba Lairik Sida Iramdam Manipur Apunba Khorzailu Ima Kholna Rajkumar Mahabir Sana Khori Rol Mana 2019 Piduna Kaikum Nakre Aigi Seirengi Maming Mahuksa Amasung Ai Mahuksa Nangse Kaya da Fazakraba Ai Asina Kaya da Fazakidraba Mahuksa na Loinai Kamnai Davani Madugi Marakta Ngamkai Amani Ai Fazakraba Loinai Kamnai Draba Mahuksa Asida Saklon Amat Sulongam Dana Yawuna Duna Lairi Ai Adubu Kali Ai Kaya Yaw Krabage Fazaraba Loinai Draba Mahuksa Nangonda Aina Mahuksa da Sangsilubada Kananasu Athingba Pirakte Sejet Konsinduna Thambiri Magi Setlaba Mathanungda Mahuksa da Ai Yauksille Mahuksana Aibu Konsinbire Kali Ithanatana Kaya da Fazaraba Ningtiraba Pizona Laitiang Labano Aise Mahuksa Ontok na Pazay Nangse Pazadaba Kaya Tinsin Krabasu Nangonda Nang di Adumak Pazaduna Talay Hauzik Aibu Mahuksa Oibangam Labra Aigi Matangi Seireng Marub Aigi Nungsiraba Marub Karamba Pungpamdagi Khungbu Uminarkibano Ibani Aina Kanghauda Bagum Nahaksu Ningsing Batok Trabara Punsi Hinau Sida Tongduna Tau Taminaringai Sangbanaraba Atiana Ngamkai Oi Kaya Datayang Tasoirabano Pukning Wakalse Masigi Maram Nang Bukhang Brane Nang Kanglambayay Adubu Ngasidi
nangonda-gi paukhum amatta-su ngairaroi ai. Nahakna tabiyu aihakki senglaba thamoigi paudamse apen-pen-dasu amuk hanglakkanu. Ngasidi ainata nangonda oinazage. Punsi hinawse asum naitom honduna satlingai aigi maikai marise ngamkai loina leirami. Aigi pungning atya sisu amam angan naina sandoklami. Mit Pathokpa, mit uisinba anigi khenabase mapan nairamde. Ngasidi marup nahakka khongbu oibasida khenaba haibado ngamnamak mangkhrene. Ngasidi marup nahakka khongbu oiminnabada khenaba haibado ngamnamak mangkhrene. Aigi mathangi Seireng ani suba mahuksagi matambakta piklaba aigi yumdom pokki saijin singda aki akhang amatta suyaudana yakai isai sakliba sendrang nakhoiga aigi imaga kanana yahongan bage kanana cheng masang khunba han bage kumbi kale naidana nongju nungsa thidana ningtham ulen kidana korau hanbagi mang thana laija ipan lang libise ahingi liklana ikai jakhi korau gi matik mangan pumnamak mun khibarane imana ningon ka pibaka sumang thelong waisit lamseng baloiraga saru mai yang duna haubiba chaubi chaphugi sara chindamlaga thadorakani aibu taibangi loksing pumbatan silunanaba sangondagi nanthoraklaba salam chagum thamoigi pauron satkraba mangau thiraba thawai sina wapan marakki ureng kondhauga yenthau palak talo liba khoining singa kiku lot pi sanaminakhi ningtamna atiyana ngamkhai oiduna korau na kokton lomlakpa mamai thekat-laba angauba salam chase kudam nanthok-laba phurit kochi tat-laba khongrau supai paisinduna lairik khaw ngakta tharak yanduna sor thabet holaduna kharai thongan tamna chelakpado punsigi pandam pumba phanglaba lanmi kumkhi pat ki iroi macha luawba aibu nungsi na yenglaga panthau ingkhon matondagi kokta hangam mapan gi kokset khwang da laphu layon machugi khwanglak ngauraba laibakki naton naksigi humang marik singdo imagi phiji na taithok panang han khide piklaba khusa tara sina taithokhi aduga subsin han khi khusa tara maksidada he mahausa masibun haki karamba khusemno imagi matambaka nahaki natambaka khenaba amattasu phanghandaba khenaba amattasu uhandaba thauban turen singa sing ikopat pak na sang na sandokriba labuk lamhang yaurudaba laite kauthrum thibada kauren sansing thibada nahakna pinabi khibani senglaba nungsit nungsa lumbu raba numit ki masek mangan imanaba singa chen chonglingai kauthok loi mahausa adubu hekta ningsing halai numit na chingya panglakpa tamyana kori chelakpa khonthangna inin nilai malang bagi marak khaina kaurai atopa mahausa amana paumilai
hallone palem imagi matambakta ani suba mahugsagi masai konda halakhi aida natana aigini haiba pumba puraduna aduga song sinjarui ani suba mahugsagi matambakta nauksum isai tajanaba hihonjanaba ahing paklaba ipakse thunglunaba mathangi ayukki torbanda aigi mathangi saireng khungang amasung mahugsa misik mirau khon tadraba ahingda miraba khonjen amagi khonthangna kaurine mapambom lising tingthoktuna laklone khungangda laklone nakhoigi mahugsada laioiraba tera pambigi laioiraba tera pambigi laisin magna kalakzaba molaba tera maphona khungangi ukhong pumba thalle khonthang lising na paujelare sanararo laklo khungang khunyat sinna chenbada soktadraba na khong singduna nakhoigi nakhuya thambalda tinjaningine tinjanabanine mapok ase kaidawna soklogani malem leimai se nakhoigi nakhuya thambanbu phangjadrabati sana masugi kaubilya mapanda sana masugi kaubilya mapanda nungsiba tambiriba khoining singna sidayai khobum thanna umlaga ngairine nakhoina halakpa taningli nakhoigi khongthangi tantha sing sibon tamningi makhou pongna kanana henbage mahugsada changjaba khoikha setlibi sanura singi sangbrai manamna chusin khraba samlangi masekka tingthou matonda pakliba liklagi sumthanga lirung tendong kapnariba kanagi thamoinabu ubiribage numedang wairamgi ngangaranaba korou mangalda sanau singna khoirangna seliba paujel ahingi amambaga lanthengna duna salliba paukhong kanana tabigani kanana phongbigani ahingna munbiba ngamdraba ningon singi samlangi manamse mama oibi lisingi thauja laija irikka amatta oina saikhai khrene phamen thakta phamliba panthau singi mangal nainenaba korona natai kanglakliba ayuksida kaidano he pakhang nakhoibu nakhungangi leirak konsang khudingda kwak kilan bauk tahallaro sana masu loklaba masa lumlaba phau sarong singna nakhoigi samu pangan hapnaba ningtham ulen maraksida poinugi lokchin laichinda pauje libase tadabrane miyoibugi chaukalon thibat lakliba he khungangi pakhang pangan basa hairi sahar nasu mahugsada hallo nakhoi kaurine khungang nasu punsigi isaidi mahugsada lei khungangi thamoida lepnamak yauri karigi aduk khanjanabagi khungangi pakhang nakhoibu nakhoigi samu pangan handringai khongdarakho imagi senglaba tampakta nakhoigi khungangda aigi mathangi saireng anauba puwari khongjom turen torbanda khongjom turen torbanda kanana su ubidana taramba puwari gi lamai ama ingak ngak na khungalui aina puduna chatke khali munai da roidaba puwari gi lamai singse awang meru dagi kha meru phauba malem sigi puwari pumba
pumnau nauna inyanaba puwarigi lamai singsida pauna brajaba sina thabak long na lang thengnari kanglagi paphalsu maning tamna hai humli angauba sayep singsu makok noli maithi bagi thauri kongoi sing pairaduna mayam punamakpu amukana khurumjari Chungkham Yashwanta November tang ama 1955 ta Kaisamthong Ilangbam Laikai da poi Manipur University gi Department of Linguistics ki professor ni School of Humanities ki din oiri ai ba asigi phongkhraba lairik singdi ahan bada ai gi laikang la Seireng 2015 ani subada Leiron Chankraba Civilization ngakpi gani Seireng 2019 Seireng lairik ta natana tongan tongan ba loan ga lainaba lairik manga su phongkhre So sir, lak logaba asida lirot nangi wari singdo kharasu hapchillo aikhoi gisu manung mapan gi wari nak yet gi wari ipa ipu gi sempu gi wari pillar matphuma thoi gi wari helipad sem khibagi wari khoni on khibagi wari pomsat nabi lerang ken khibagi wari hapchillo nangi wari da aigi atoppa Seireng amana tahalli aikhoibu Tahalli aikhoibu Mahabharat Ramayan gi wari Gita aikhoi gi damak liri wari Bible gi Quran gi aikhoi da pap langjaru roba amabu pap kokpi na ba nangna aikhoi gi cheng hurali nangna aikhoi gi hawai hurali sak nga gum loinari aikhoibu nangna nupi singbu haina thokli aikhoi di mihat pasunate Quran basunate repis sunate aikhoi di ning tamnabagi hotna ruputani ai imagi yotling thatat ke hotna rubani hayu masi papla aigi atopa Seireng amana aidi sorok ta yarekli ngasisu aidi sorok ta yarekli ngasisu napi hauraba koilas mathakta policy di kaya sem kre table da sahi kudingi margin gi lampakta aidi ngasisu yarekli koilas mathakta kaya lauki kaya wakat mifam taukre khong tingthok tuna sorokta tabide kanasu tekre khong kayarak hanna tekrabani khong ase kayarak hanna matam likna season ba garina kaya chairong khrabani lichai kaya kanbi khrabani wasak lambagi minai macha sikna yana khrabani malepna polo hogdok lambagi aikhoi gi ithak ta tongduna wasak kaya sakli wasak loi kaya na aga topa mana hairak laganu yu ado ken khrabadi nangi ningsing klaroi kaw khragani loi ta nangi mayai karaba saban pumnamak uisen khrabadi imitsina uba phanglaroi nangi mayai karaba kayat nangi pambom nangi khutsa aduna hairak laganu yu ado amuk hanna Seireng amagi mamingna kochen cheli mahakse pangsoi naira ba map ama puduna aduga lauri matung ilaknaba kharasu maili ki na khangna puthok lakli ngaren phamchen khraba chajikpu mana tuhatki mana sumang da lephanki phamthakhreng mahak ase yekna ba hotnari pangsoi naira ba map pangsoi naira ba chejet sida karino amasu thiri satkre senkre piru gerat nangna ukchel chawba nangna yonthok lagera nangi saruk bhara thiraga lairagera nang atopa Seireng amagi mamingna segaire nu chena ase singkup sana ipam leitre aikhoi gi ima nungsibi haina amuk segaire badi challaroi punna iba ina machet amada mana machet amada nungna machet amada kadai de igani sibidi karam na wan thok pigani machet takrabadi itanta lep labasungam loi nathanta lep pasungam loi mathanta lep labasungam loi yot kigani mirol ngangba hingjabana nathanta oirabadi Seireng amagi mamingdi kaisum sang traimpan numit na mayum changlakle paisilakle uchek waya makol tamna
sa sansu mayum makai panglakle aduga mahakti changningdri makol aduda khangdabra nang mahakki makol insilli khaki set pasingna makol da sangli pirang loinana kaina maisat langna ngairi mathang numit ki thong hangba numit tarakpa yengli thongnau da nonga lakpa yengli thongnau da uba phangde thawan pichakti khawrang na ngairi numit ado manungda atopa saireng amana kaisum sang tratuk ningsing lai ani supatlanjau gi thikadar lalak ta thika tauba bhai kol gi lalak ki thikadar science congress ki thika thorak le punamak check launaba lansit lakle get oi thaduna sanarem bi thorak lo nakol sana sabige check mana ibige oina approve yet na sanction lauru laklo loina yare kharadi thanamu aigi loitna natte kharasu magi yauri hai pek horo lamsu khara lai horo lady macbeth ka chatmino dakshinam gi umangna lenglap labada yengu batam ado Hauzik tabikhre Fiction and Poetry Club Manipur na chahi khudingi Meragi Thanen Numita pangthokjaba Manipuri Seireng Numit asiga mari lainana pathokjariba Seireng sing Hauzik amuk taminasi haujuk fawbada lairiba maruiba Manipuri pau Ahanbada maruiba pau COVID-19 na ngasi ayuk miyo ani Janims ta lekhidre hauzik fawbada lekhidaba masing chamaga humfutaruk sukre amadi India da COVID-19 na hauzik fawbada miyo lak ama lising kun mathoi ga chatruk hena sian kre apun ma positive case lak marfu mathoi lising kun trataret hen kre COVID-19 naging ngakthoknaba miyamna sapo na khuttoy na hambiu to protect from COVID-19 wash Aiste bigi Manipuri pau meeting tabiri basing botaram nokchari hauzik pau sandok na pizari Janims hospital da chatkiba angan ba ayukta COVID-19 na miyo ani lekhidre ahan ba lekhidaba miyo asi chahi 108 rom surabi nupini Singzamai wangma khetri lekai dagini hairi mahak chatkiba tang kunhumdoida Janims ki COVID ward ta mingchanduna langbagi thabak chatharakibani hairi Amaromda ngasi lekhidaba topa miyo amaduna Tamenglong district ki manung chanba Guigailong ward number 2 dagini masagi chahi nifu humdoirom sure mahak chatkibatang ahumda Janims hospital da mingchanduna langbagi thabak chatharakibani hairi lekhidrabi nupi asi masagi atopa nabasu leiba miyo ni hairi hauzik fawgi oina Manipurda COVID-19 na lekhidaba masing chamaga humfutaruk sukre India da COVID-19 na hauzik fawbada miyo lak ama lising kun mathoi ga chatru hena sian kre apun ma positive case lak marfu mathoi lising kun trataret hen kre narambadagi fagalakpa migi masing miyo lak humdra mari lising kun trani thoiga chanipan hen kre hauzik miyo lak manga lising marfuni thoiga chatru hena COVID-19 positive oibadagi laingbagi thabak chathari makoi singi manungda miyo lising nipal ga chamapan hena arwa fibam dalai katnari Malem gi oini yengbada hauzik fawbada miyo lak tara mathoi lising mawdra humdoi ga chamapan hena sian kre apun ma positive case crore mari lak yangkhai mapan lising kun mathoi ga chatuk hen kre miyo crore ahum lak kuntra ni thoi lising yangkhai ni thoi hena narambadagi fagalakre COVID-19 thengnana ba miyamna face mask sizinabiu social distancing ngakna chatpagaloinana toina khut hamnana ba akhang ahai singna hairiba pauta ngakna chatuna COVID-19 dagi khoi pumnama ngakthokna ba hotna minasi haina ICTV news ki mai kai dagisu miyamda khanganjari Aikhoi COVID-19 maiti ba pirasi haiba pandamda mongsangai kanba punbalufna sinduna mongsangai community hall da awareness program ama pangthokre tharamadu da ex MLA RK Anan o Males mongsangai da laiba 109 CRPF ki CO Binod Kumar SDPO Singzamai Lakshmi Thingbaizam Dr. Y Mohan mongsangai kanba punbaluf ki convener eke bomchana chingba maroi ba mioi singoina saruyakhi
RK Anana Miam na COVID Lena Lai Chatagi Ngakthoknaba Lengak na Lauthokpa Chatna Kanglon Singak na Chatpiu Mongsangai Kanba Punbaluf ki convener Akoijam Ibom Sana Mongsangai Kanba Punbaluf na Mongsangai ke Koibada COVID Lena Lai Chatagi Ngakthoknaba Made Containment Zone Oina Lauthokraba Mafam Singda Lengak ki mating amata yaudana Miam da mating pangduna lakli Lufa sina tauriba thabak thoram singda Lengak ki maikaidagi mating amata fangdri Lengak sina containment zone ni haina che da lauthoklaga containment zone da lairiba mioi singi mating amata ngasi fawba pangdri Lengak ki mari leinaba authorities singna laklaga yingsinbagi thabak amata pangthokte che da containment zone lauthokpagi thabak tokpiro haina phungdokhi